dison amang Sirait, na borat ditarik alai dua amang parese sude marjoget. Na dihormati hami, amang pandita resort, amang Sirait, inang pendeta, sude ma na so pola sada-sada digoari hami. Na dihormati hami pungu majelis saluhutna hurianta, dohot punguan ama, punguan ina. Selamat pesta perak ma di hita saluhutna amang inang. Mauliate ma di parsaoranta. Sehat-sehat ma hita saluhutna, ndang pola ganjang be, ala kebetulan nga sae pemilu. Ndang adong pola. Salah tunduk inna manang na. Mauliate ma di undangan gok jou-jou ni panitia tu hami. Tontu hubereng godang hadiah pasti porlu panumpahion. Jadi hujalo nangkaning tu amang sintua Manurung, dia nomor rekeningna langsung hutransfer. Molo ndang huhatahon pe annon ba pasahat ni hudaon, paima ma jo inna. Jadi diurupi hami ma punguan on, aha on, acaranta on, pesta perak on. Tontu angka tu na porlu, godang nga 5 juta transfer hami ma tu nomor rekening i. Tepuk tangan. Mauliate ma, dipasu-pasu Tuhan ma hita saluhutna. Horas. Horas.